Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkanna mofa nawerekki sunge malampe, tubu majjappa, natafada engka hadere ri laleng onrong nafuriona. Degaga akkatta sangadinna melo pakkasse'i atangetta lao ri alena. Salawat nennia fassalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan salawat kepada baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah nanti kita mendapatkan syafaat. Ilolongeng syafaatna Nabitta ri sirimunrinna Fuang Allah Ta'ala. Ri esso de'na gaga rupa tau melo sijampangi. Ri esso de'na gaga tau melo siurusu padanna rupa tau. Lakkai de'na jampangi benena, baine de'na jampangi lakkainna, anana lo tomatoanna, tomatoa lo anak, de' gaga sijampangi. Tapi ketika itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perhatian kepada kita. Perhatian kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannaro farellu riappitangngi ri orennotta idi mancaji sebagai umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farellu riappitang tanra pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaga carana meloki mappitangngi tanra riorennutta nennia tanra pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu to makkacue lao ri alena, iyare'ga rifatuwai sunna-sunna'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ponco'na ada, narekko sunna'na Nabitta melo rifatuwo, rumusna, aga iya engkae napparenta Fuang Allah Ta'ala, aga engkae nappesangkangnge Fuang Allah Ta'ala, ibelai. Anu napparentangnge rijamai, anu nappesangkangnge rininiri. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi sekarang kita memasuki akhir-akhir di bulan Sya'ban. Iyare'ga cappa-cappa'na na uleng Sya'ban la yonroi. Narekko meloki mabbilang-bilang, macawe ladde mani. Ya, macawe ladde ni naidapi uleng Ramalang. Ya, kurang lebih, lebih mani siminggu ya, 9 hari kurang lebih. Pastikangngi ro idi, tampe taparajangka dampa nasaba engka moho wettu makkokkongnge, tapastikangngi makkada de'na gaga inreng puasata. Apa iyatu rupa tauwe taliwe capa'na. Taliwe capa'na iyatu rupa tauwe. Gangkanna biasa melo'ni tama uleng Ramalang, na de'pa naleppe inreng puasana. Narekko engka mofa rifallamengetta punna inreng puasa, berarti engka mofa wettu wedding rifake untuk waja iyaro inreng puasata. Aja tammatu-matu, apa pede mammatuki, pede lambe wettui. Semakin kita menunda, semakin waktu itu berlalu. Khasirul musawwifun, kata Rasulullah. Khasirul musawwifun, khasirul musawwifun. Rogi ri sesena to engke tuli mappattanjengngi ri seddi jama-jamang. Narekko deceng melo rijama, jangan ditunda. Kalau kita mau melakukan suatu kebaikan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jangan ditunda. Nasaba degaga missengngi umuru. Degaga jamita, degaga jamiki makkada tuo mofi baja. Jangankan besok. Wettu issai matu lagi degaga jamiki. Ya jamina, maka perlihatkanlah bahwa kita betul-betul mensyukuri anugerah Allah ini. Yappitangngi makkeda, makkacoe tongekki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na de gaga tau ri lebo'na iye tanae, mesti waji'i jamai anu napparentangngi Puang Allah Ta'ala. Harus mengikuti ketentuan, kecuali kata Nabi tiga hal, tiga kelompok. Rufi'al qalam an salasatin, anin naimi hatta yastaiqidha, wa anis sabyi hatta yahtalima. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tellu. Yang pertama, orang yang tidak dikenakan hukum taklif, yaregga de'na madosa narekko de'na jamai anu napparentangnge Puang Allah Ta'ala. De'na madosa narekko de'na assempajang. Niga iyaro? Nomoro siddi naseng Nabitta, anin naimi hatta yastaiqidha. To matinroe gangka moto'na. Jadi, ketika orang tidur, de'na madosa narekko de'na jamai sengnge sempajang. Tapi tette nakenna kewajiban narekko moto'i. Ye. Makanya, ko melo'ki manyameng, yaregga de' to melo massempajang, malemma, atinro bawanni matteru. Ye. Atinro matteru, pura matu issa, atinroni, pe to moto matu issa pasi pemeng. Ye. Tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko engka tau matinrowi wenninna, namoto tette 10, mesti nakada yasengnge sempajang subunna, natolai. Kalau ada orang yang tidur ri tette 10-e, namoto'i tette 5 arawengnge, nakada sempajang lorona. Narekko engka tau matinro, purana massempajang asra, iyamani namoto tette 10 mi wennie, jam 12 malam baru bangun, berarti nakadai sempajang mangaribinna. Diganti. Engka pura tanaika makkeda, harus ga maddamba makkoro? De. Narekko pura di to massempajang subuh, na meloki tolai sempajang subutta, dena mesti ele. Ye, loro jaji to, asara jaji to, mangaribi jaji to, wettu isa jaji to. Tidak jadi masalah. Namanya mengganti sholat. Yarega yasengnge sempajang qada. Nah, itu sempajangnge dua rupa, engka yaseng adaan, yaseng qadaan. Narekko ijamai dalam wettunna mofa, makkadaki adaan. Narekko saliwenna wettu rijam, makkadaki qadaan. Narekko engka tau de nisseng makkada siaga de jumlahna sempajanna natettang, meta ladde ni nasempajang de nulle bilangi. Maka caranya kata anre gurutta, narekko massempajang subuh suruh bawani dobolo'i. Massempajang subuh wekka dua, massempajang loro wekka dua, massempajang asara wekka dua, massempajang mangaribi wekka dua, massempajang isa wekka dua. Sampai dia yakin makkada megani. Namako issengi jumlahna makkada wekka siminggu biasa de to massempajang subuh, siminggu tona. Sesso de to massempajang subuh, sesso tona. Jadi itu yang pertama kata Rasulullah, orang yang tidak terkena hukum. Iyaregga bebas dari hukum taklif. Yang pertama adalah orang yang tidur sampai dia terbangun. Yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa anis sabyi hatta yahtalima." Niga iyaro? Anak-anak beccu'e gangka ballege'na. Jadi, anak kecil sampai dia balig. Jadi ko de tamelo mappuasa, ancaji anak tutu ni. Ya. Tabe ta parajangka dampeng, de to marigai pagguru anak makkasiang. Ipagguru anak e mappuasa, macawe lio Ramalang. Ipaggurui, engka yaseng puasa sitengah. Nadapi mi loro, de namarigaga anak ipagguru. De namarigaga. Iya. Yarega istilahna makkeda puasa bedu. Ya. Gangkanna nadapi seddi sempajang, buka puasa ni. Ipaggurui. Tapi de tu namadosa narekko de nappuasa. Gangka ballege'na. Tapi tabe ta parajangka dampeng, aja kammaha makkumis yawa yase ni, mappuasa sitengah mopi. Weh. Iya. Dua ni kumisna. Natuli mopa melo mappuasa sitengah. Iya. Ketika kita sudah balig, narekko ballegani tauwe, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, madosani narekko de najamai anu napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Dosa. Nah, tapi engka to ballega, de pa naisseng-issengi agama, nappa tama. Ye, lengi curitana ero. Tapi kita ini sadar betul. Isseng pasilengeng kega makanja, kega maja, maka kewajiban kita harus dipenuhi. Yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, engka tau de' namadosa narekko de' najamai perintahna Puang Allah Ta'ala, niga iyaro? Wa ani majnuni hatta ya'qila. Niga ro? Tojangengnge gangka mainge'na. Orang gila sampai dia waras. Jadi tellu je tu pilihanna, narekko de' tamelo jama parentangnge Puang Allah Ta'ala, nomoro siddi, to matinro tuttu, nomoro dua, ancaji anak tuttuni, nomoro tellu, ancaji tojangekki. Iya. Imiro bawang. Apa iyatu tojangengnge de' namadosa narekko de' nassempajang. Iyatu tojangengnge de' namadosa narekko de' nappuasa. De' namadosa narekko de' nassekke. Iyaro tojangengnge. Jadi ko engka tau de' tomma najangeng, na de' nassempajang, iya, nafajangeng alena. Iya. Engka tau luar biasa mawatang, na de' nappuasa. De' napassu sekke'na. Iya. Berarti nalai hakna tojangengnge. Mawakan nala hakna tojangengnge, nasaba tojangengnge tu, tojangengnge mi bawang de' namancaji masalah untuk de' najamai anna parentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini teman-teman lebih yang kirim Allah Ta'ala. Jadi waktu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini hendaknya dipergunakan dengan maksimal, Bapak Ibu. Ipake guna madeceng iya engke wettu engka narekki Puang Allah Ta'ala. Farelluki sappa amala iweddingnge ilolongeng matterru muniki rimba ri seddi wanua riasengnge wanua ahera. Meskipun kita sudah meninggal dunia, kita masih memetik pahalanya. Ifarelluki sappa iyaro nasaba narekko umurutta mi melo tattuangeng, siaga-siagami bawang iyaro umuru'e. Terbatas sekali. Nah, iyanaro idi umma'na Nabi Muhammad, umuru'na umma'na Nabi Muhammad, maponco ladde. Antara 60 70. Baina sittin wa sab'in, antara 60 sampai 70 saja. Narekko engka tau liweng ero, liwengngi 70, bonus itu, bonus. Nabitta sendiri meninggal dunia kurang lebih di usia 63 tahun. 63 taung umuru'na Nabitta nariolli ri fammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, parelluki je tu mainge-inge cedde tabe taparjangka dampeng. Narekko mammulani mafute wiluatta, talinga-talinga ni, tassiddi-siddi ni sitta, matto-matto ni uttu e. Aja na tuli HP bawa tuli katenning. Aja na tuli manonton YouTube, aja na tuli ma TikTok, massiara langsung Facebook. Akkatenni-katenni no korakku tuli mangaji he. Apa pede engka tu metto, pede mattoe, pede cakindi-kindi. Enaro naseng tauwe tomatoa cakindi-kindi. Narekko engka na sure'na malaika Mungkar nalekki, farelluni tu talinga-talinga, mainga-mainga ni. Iya. Harus. Umur Nabitta 63 taung, tabe taparjangka dampeng tomatoakki engka hadere. Kalau ada di antara kita ini, engka ri pallawangetta iya wennie, umuru'na 62 taung, 11 uleng, 29 essona, mateni baja. Narekko umuru'na Nabitta melo accueri. Tapi yasengnge umur Bapak Ibu, de' gaga missengngi, mancajiwi rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus kita selalu menanam kebaikan. Narekko meloki massidekka, aja na seddi bawang, seddi masigi tonro massidekka, maka luar biasa sekali ni tasbih ini. Narekko lalenna siulengnge eppa masigi tonroi massidekka, tonroi macceleng, berarti luar biasa sekali, ega tattala itu decitta. Kalau tidak salah itu, tasbih itu punya koin. Ya, aga senero, celengan tasbih itu. De' namarigaga tapatuo pemeng ro Bapak Ibu, tak bagian. Bagian daripada amal jariah. Puraki massumba ko safaritta, Bapak Ibu, puraki massumba ko safari, selama kegiatan safari ini berlangsung, selama itu pula kita dapat pahala. Iya, selama massafari tauwe, Bapak Ibu, lolongi terru appalang. Pada matoko massumbaki ko masiji, selama masiji akkegunang, selama orang pakai sholat masjid ini, maka pahalanya terus mengalir. Iya. Karena disebut amal jariah. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin." Narekko mate anak pona Adam, mappettu iyaro amalatna. De' nulle makkosiang, bettuanna de' nulle jamai sengnge deceng. Illa min salasin, naseng Nabitta, sangadinna tellu aga-aga, aga ero nomoro seddi, au sadaqatin jariyah, passidekka mallarie. Inaro na icurita. Au waladin salih yad'u lah, ana'-ana' melo doang tomatoanna. Au ilmin yuntafa'u bihi. Paddissengnge makkegunai, biasaki mengkalinga ceramah ko tasbih, lesuki bali curitang bali bolata, makkeda, mappakkutu makanja ijama he. Makanja tu nakkero mabbere jamaki, najamai bali bolata mabbere jama, ilolongekki appalang, yasengnge au ilmin yuntafa'u bihi. Paddissengnge makkegunai. Ya. Jadi parellu itala iyaro deceng engka ijama. Aja na ta siddi bawang onroang, tonroi taro itu decetta. Karena ini adalah investasi. Iyatu aga-aga iya engka riassidekka, Bapak Ibu, iyanatu waramparatta hakkikena. Apa yang kita sedekahkan itu akan jadi amal untuk kita. Iyanaro appunnatta sitongeng-tongenna. Aga-aga iya engka itaro ko bolae, tenniapa idi punna. Apa ko mateki, isale maneng ero. Isale maneng. Degaga tu ipisilemma sibawa waramparanna manennengi tauwe. Degaga tu iruntu si, mate nase, anu mama ajimu nasengnge, pasilemma sibawa fottu buronconna. Degaga pasilemma sibawa anunna, ciccing mataharinna. Degaga. Iya. Semua akan dilepas. Itu miro bawang tatiwi kaing mapute. Itu onro kaminang masempo. Nennia amala yang kifura jama. Jamaah dirahmati Allah. Anre Gurutta Imam Ghazali menceritakan makkeda, engka siddi tomatoa mufa ri laleng kuburu. Ya, kebetulan iyaro tomate engka yaseng hari rayana. Iyanaritu ko Juma'i. Magi iyaro tomate narekko Juma'i mancajiwi hari rayana. Nasaba iyaro tomateta narekko Juma'i lolongengngi passidekka appalang. Ya, passidekka farello doangeng tu nalolongeng. Jadi akko Juma'i tu engka manengngi tomate sipulung. Mattajeng farello doangeng. Niga farello doangeng natajeng? Farello doangenna pakkatobba Jumae. Aga farello doangenna pakkatobba Jumae? Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ghafir, e Puang, taddampengengngi dosana, lil muslimina wal muslimat, orowane selleng, makkunrai selleng, wal mu'minina wal mu'minat, makkunrai mateppe, orowane mateppe, al ahya'i, iye tuwoe, wal amwat, makkutofa iye mate. Jadi didoakan semua orang Islam yang hidup dan yang sudah meninggal dunia, didoakan orang-orang yang khutbah. Jadi iro to mateta narekko Juma'i loi anteri. Tajengngi farello doangenna pakkatobba Juma'i. Tapi di dalam kubur, Bapak Ibu, engka siddi tomatoa narekko Juma'i santai. Magi na santai, de na farello lao anu, anteri, tidak perlu anteri. Makkutana bali kuburu'na. Bu Aji, magiro idi de talo manu, ya anteri terima farello doangeng. Makkeda naseng, agapi naseng ya, agapi naseng melo utajeng. Alhamdulillah naseng ya. Engka anakku lewat kanjana. Ko pura massempajang nabacangka Fatihah. Tungke-tungke pura massempajang nabacangka Fatihah. Jadi saya tidak perlu itu, de na perlu anteri saba lancar kirimakku pole lino. Ya, lancar kirimanna. Berjalan waktu, setelah sekian tahun berlalu, ternyata Bu Aji, hadere toni antri. Hadere antri. Makkutanai bali kuburu'na. Magi tello naseng antri manu, antri terima farello doangeng. Magi tello terima farello doangeng. Naseng riolo memang engka anakku tuli mello doangekka. Na mati toni. Matini anakku. Dini gaga mello doangekka. Anak saya sudah tidak ada yang mendoakan. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, narekko meloki lolongeng appalang, iya engke tuli mallari, aja na siddimi onroang monro itaro decengnge. Iya. Banyak cara. Ko meloki pagguru anak, meloki pangaji anakta ko TPA e, makanja ladde tu ko idi jolo pagguru mangaji. Agero minimal ipagguruangngi, paggurui Fatihah. Jadi minimal itu ipaggurungi anakta Fatihah, nappa ipassallo masiji e. Apa itu anakta narekko macca mabbaca Fatihah na massempajang mua, alhamdulillah, wekka lima siesso siwenni 17 rakang, berarti 17 tu suratul Fatihah nabaca. Berarti 17 apala suratul Fatihata. Anakta iye matu marajai ni pabbeneng, punnai anak nafagguru anakna appota naro, macca baca Fatihah, nasaba ipagguru ko ambo'na, lolongki tu appalang amal jari ini. Appota matu marajawi, alhamdulillah, mabbene si. Engka si anakna, napagguru si anakna Fatihah, amal jari ini terus mengalir, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Maka sangat penting, narekko engka anakta, narekko engka appota, melo ibawa lo masiji mangaji. Tausahakan lalo idi jolo pagguru mangaji ko bola. Minimal itu Al-Fatihah. Narekko lo fale'na Al-Fatihah, sippanrasa-rasa mofi paggurui anakta. Paling minimal itu ipaggurui bismillah. Ye, paling minimal ipaggurui bismillah. Maka insya Allah, narekko iyebburengngi salura-salura mappakkue, kita bikinkan saluran-saluran kebaikan untuk diri kita sebelum meninggal dunia, maka setelah meninggal dunia, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saluran itu terus dialiri berbagai macam kebaikan. Idi'na tau kaminang saro ri ahera, narekko mega salura-saluratta, na ero matu salurangnge massolo maneng decenna, maka kitalah orang yang sangat beruntung di akhirat, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Acilakangeng pari seseta idi rupa tauwe, narekko punneki wija-wija, na de' mana gaga misseng mangaji moni siddi mua. Iya. Acilakangeng pari seseta idi, punnaki dui maka ega, na de' nangka yassidekkangi ri laleng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko jokkai maggalu luar biasa. De' gaga naseng pella. De' ni saisengngi pella, tangasso engkai ko tengngana galungnge mappupu. Iya. Tangasso engkai mappitau, de' nakkeda mapella. Masiji e manessa-nessani AC e. Ye, manessa-nessani AC macekke. Lebbi manyameng monro ko masiji e dibandingkan ko tengngana galungnge. Maga muti tama masiji massempajang. Dan juga kadang-kadang tabe taparjangka dampeng. Biasa ko mega lise'na masiji e nemu AC, biasa to turu puse e. Engka tona to sai pella fa. Aja mo to masara. Nigi-nigi tau tetti puse'na nasaba massempajang, iyatu tetti puse'na tetti barakka tu. Iya, tetti barakka. Itu berkah. Mancaji sabbi maneng ri seri monrinna Puang Allah Ta'ala iyaro agagae. Nakia farellumi wanti-wanti Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Sitetti-tetti'na puse'e, yang penting puse pili'ta mua tetti. Lekke'ta tetti puse'na. Engka siddi tetti puse farellui hindari. Agero tetti puse fole yawana kalepa'e. Apa ko tetti puse pole yawana kalepa'e, masebbu tu. Tapi narekko pura mokki mattawasa, pura mokki marreksona, de' to tu na masebbu. Iya. Perlu dihindari tu. Narekko engka tau masebbu kalepa'na, nattama masiji e massempajang, makerro. Makruh. Ya. Makruh hukumnya. "Man akalal basala wassum wal kurasa fala yaqrabanna masjidana, fa innal malaikata tata'azza mimma yata'azza banu Adama." Lalenna hadis Nabitta sallallahu alaihi wasallam irampe makkeda, nigi-nigi tau fura manre lasuna cella, lasuna pute, bawang perei, makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna masjidana," aja musuro maddeppe lao ri masiji e, bettuanna ada aja musuro mabbere jama, makruh, kata Nabi. Magi nasa Nabitta makerro, "Fa innal malaikata tata'azza," nasaba itu malaikat tassessai, "mimma yata'azza banu Adama," pada toha tassessana anak puna Adama. Tamasessa tu pappaneddingnge narekko engka tu mabbo makalelle ku sideppeta. Bukan hanya soal keringat, tapi sininna agaga iya masebbungnge, iya mabbauwe, narekko tamai ko masiji e, makerroi. Makruh. Termasuk makkokkongnge, wettu duriangngi. Ya, wettu duriangngi to. Ako meloki manre duriang, sikanja-kanjana tu pura issa, nasaba mabela mofi lo subue. Iyarega pura loro mabela moa lo assarae. Narekko ko puraki manu manre duriang, na kebetulan setengana enneng ro to manre duriang, melo to di lo massafari, sholat maghrib berjamaah, pastikangngi narekko tamai ko masiji e, puraki massika gigi. Apa ko de tapura massika gigi, de tama masiji na mabbu duriang tu timue. Nigi-nigi tau tama masiji na mabbu duriang timunna, makruh itu, makerro. Yasengnge makerro, lebbi makanjai idena ijama. Kebalikanna sunnae. Ko sunnae, ijama ilolongaki appalang. Dena ijama, de to madosa. Kebalikanna. Iko makerro, ditinggalkan kita dapat pahala. Kalau dikerjakan tidak berdosa. Jadi ko meloki tama masijina kebetulan puraki manre duriang, tapastikangngi puraki massika gigi. Narekko pakeatta mabbu duriang to, tolai pakeatta nappa tama ko masiji e. Nasaba engka tongeng je tu to pura manre duriang samatta melo nuno suju. Magi mattengngaki suju na matingkerro to. Mabbu duriang. Engka to tau makerro. Makruh masuk masjid sholat berjamaah. Niga iyaro? Narekko engka tau mabbo velo nappa tama masiji. Tabe taparjangka dampe Bapak Ibu. Saya perlu sampaikan ini, apa kure kampukku. Idi to gawi takko nae. Kuro kampukku ya. Timoreng biasa runtu tauwe ko mangaribi sanre-sanre ko yolona masi, sanre-sanre ko palla e. Aga najama? Kame tauwe, nabbia pelona, natama masiji e. Waseng, loko jolo WC mate limommo. Berkumur-kumur dulu baru masuk. Nasaba iyatu tauwe, narekko mabbo velo i natama masiji e, makruh juga. Meloki, tentu meloki matanre angke'na pakkasiatta. Narekko meloki matanre angke'na pakkasiatta, atalimummuki jolo. Iya. Iya, atalimummuki jolo. Ya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kualitas ibadah yang kita kerjakan itu tergantung dari ilmu yang kita miliki. Pede makanjai paddissengetta ri siddi aganga, pede makanja itu bateta makkasialo ri Puang Allah Ta'ala. Dan sekarang sudah menjelang masuk bulan suci Ramadan, farellu to ufalettukekki cedde fassalenna ramalangnge, khususna persoalan puasa. Engka tu tau de'na marigaga, de'na puasa. Ya. Jadi ada dua orang. Ada orang boleh tidak berpuasa dan boleh tidak mengganti utang puasanya. Yang kedua, boleh tidak berpuasa dan harus mengganti utang puasanya. Jadi, engka tau, ifalalo ko agamae de'na puasa, tapi farellu, de' tona marigaga de'na tolai ero inreng puasana. Engka to tau, wedding de'na puasa, tapi harus natolai inreng puasana silong Ramadan. Dalam kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Muhammad Zuhaili, Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i, engka eppa kelompok wedding de'na puasa, tanra batena ro agamata merekki alomoang. Nah, insya Allah saya menyampaikan di akhir-akhir waktu ini, 7 menit selesai insya Allah. Nomor siddi, makkeda Anre Gurutta al-maridu. Makkeda Anre Gurutta al-maradu. Nigero? To malasai. Orang yang sakit. To malasai, iyanaritu to malasai ye matane metto narekko najamai sengi puasa. Makanya dottoroe, de' nawedding ko mappuasa, Pak, tattambai matu lasamu. Tapi de' to na yang mana to malasai. Tidak semua orang sakit itu boleh tidak berpuasa. Engka kategorinna, narekko mawerre mettoi, matane metto untuk jamai sengi puasa, nasaba lasata i tattambai matu, maka boleh tidak berpuasa. Apa narekko bolo-bolokeng meki, magi na mappuasa? Bolokekka. Ih, liwe-liwe toi, bolokeng mi bawa de' nappuasa. Magi na mappuasa? Moreka. De' natama kategori. Jadi yang dimaksud adalah sakit yang keras. Narekko to malasata, makkeda dottoroe engka mopa kesempatan anu ye tauwe sehat. Maka ketika selesai bulan suci Ramadan, nawajai inreng puasana. Jadi sakit yang mungkin sembuh harus ganti utang puasanya. Yang kedua, sakit tidak mungkin sembuh. Maka dokter ai samanna de nulle paja ye tauwe. Maka orang ini tidak perlu membayar utang puasanya, nekia farellui makkamaja fidyah. Ya. Jadi ko to malasa, na maka dokter e ai kecil kemungkinan. Iya. Maka boleh tidak mengganti utang puasanya, nekia makkamaja fidyah. Nah. Yang kedua, as-safaru. Orang yang dalam perjalanan. Yarega musafiri. Dalam kitta'na ro anre gurutta nauki makkada minimal 85 kilo perjalananna ero. Apa ko melo fare-fare, pole Pangkajenne tafai, de tappuasa, to kuttumi itu. Iya. Minimal 85 kilo. Dan kata anre gurutta, perjalanan itu bukan untuk melakukan maksiat. Tennia untuk akkattana untuk jama masalah. Maka dia boleh tidak berpuasa. Tapi narekko manui naseng alena, mawatammu naseng alena, tidak apa-apa berpuasa, hanya diberi keringanan. Ko de napuasa, maka orang ini nanti di luar bulan suci Ramadan harus membayar utang puasanya. Nawaja inre puasana. Yang ketiga, al-ajazu anis saumi. Al-ajazu anis saumi. Tidak mampu lagi berpuasa. Nasaba faktor usia misalnya, umuru'na. Umurnya sudah tidak memungkinkan untuk berpuasa atau matua lanjut usia. Maka boleh tidak berpuasa. Dengan catatan, narekko saliwenna uleng Ramalang, mawajai fidyana. Tidak perlu ganti juga puasanya. Engka to tau, bukan karena usia, tapi karena pekerjaan. Nasaba jama-jamanna kasi ro, nasabari, na de nulle bette'i, de nulle patterui puasana, maka boleh membatalkan puasanya nekia saliwenna uleng Ramalang, nawajai. Misalna loki galungnge. Ya, dengan catatan ero paggalungnge purami manre subuh. Mannia puasa mui, nalo galungnge, mattengngangi ko galungnge de nulle tahangi, bukai boleh. Nakia matu saliwenna uleng Ramalang, nah, harus ganti utang puasanya. Nakia nattiang agamata, de memang nanre subuh. De memang niat, tidak, harus tetap niat. Natettoi agamata makkeda, meloka lo galungnge. Persiapan memang ni. Totto memang ni wai lo galungnge. Berarti persiapan memang no je tu melo mabbukka. Bawa no wai, bawa topo pisang ijo. Laingngi curitana ero. Iya. Kemudian yang keempat, orang yang boleh tidak berpuasa, al-hamilu wal murdi'u. Perempuan yang hamil dan perempuan yang menyusui. To mattampu'e. Tabbagai. Narekko engka to mattampu, nasaba tuli malemma pappaneddinna keme to mattampu, tallu lua. Tallu lua. Na tama wae, tallu lua si nemu, tallu lua si. Bahkan engka lalo impus pada jaji. Narekko engka makkunrai de nappuasa gara-gara memang de nulle mappuasae, gara-gara tampu'na ro, maka nanti perempuan ini di luar bulan suci Ramadan cukup membayar utang puasanya. Tapi narekko engka to mattampu, de nappuasa gara-gara khawatir mi makkeda, manu ammani matu nana ilala wettangnge. Anakna nakitoreng, tennia karena alena. Maka orang ini di luar bulan suci Ramadan, natolai inre puasana, nawajato fidyana. Ya. Termasuk juga perempuan yang menyusui. Kalau memang karena tubuhnya yang tidak mampu, maka cukup bayar utang puasanya. Tapi kona khawatir kami malawi susunna, maka di luar bulan suci Ramadan, nawaja inre puasana, nawaja inre fidyana. Ustaz, pura karuntu naseng tau. Mammena repe. Wah, memang repe. 2020, memmanai. 2021, memana si. 2022, memana si. 2023, memana si. Elo mo pajaji. 2024, memana si. 2025, memana si. Siaga inre puasana ye. Maka ega. 5 taung de napuasa Ramalang. 30 kali 5. 150 inre puasana. De, engka nafalalo agamata, narekko to memana repe, to memana repe, dia cukup membayar fidyahnya. Iyanaro matu misalna 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, memana. Ya. Memana si 2025, berarti 2020 sampai 2024 ini bayar fidyah. 2025 ini narekko dena matu natampu si, dena nemana, natolaini. Imi ko matampu si. Memana si. Maka wajabi de matteru. 2026, matampu si memana si. Waja si fidyahna. Iya, engka metto je tu makkunrai malomo to jaji anakna. Nattama monro, nattama monro. Jadi yang dilakukan adalah cukup membayar fidyah, tapi ero paccappureng onna memang puasa. Ya, yang berlalu-berlalu itu, biasanya tu tau mappasusu 2 tahun. Ya, termasuk memang nak repot tauwe narekko 3 tahun dua anak, memang nak repot mopa yang satu. Jadi selama jaraknya itu 2 tahun, ya semuapi memang nak repot. Ya, ko 5 tahun na dua, pajani memang nak repot sadero. Ya, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seddi menne natama isse, tentu ko melo ipanessangeng manengki Bapak Ibu malampe ladde, tapi mamagi-magi ro nak cedde e agaga falettukekki mancaji dasari, mancaji modala ri seseta untuk manyameng, untuk tenna jamai fakkasiang ri laleng uleng Ramalang. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambe tafarjang, kadang pada rikung kata salahku. Wabillahi taufiq wassadah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.